Bonswar e byenveni pour swiv nouvel. Nou vwar bann gran tit pour konmanse. Komisyon Eleksyon in prezant bann manm son nouvo sekretarya ozordi. Minis responsab pour lanplwa i siny lakor ki tir sa moratwar ki ti pe anpes travayer, ti pe anpes anplwayer isi fer vini travayer Bangladeshi. PUC i konmans enstal sistenm kot konsonmater i kapab pey zot kouran davans. E aletranze, Prezidan Larisi, Vladimir Putin, i dir son priyorite polisi etranzer se pour amelyor lyen avek komers ek Lafrik, la ki premye some Larisi-Lafrik i ouver Sochi Merkredi. Nou vwar bann nouvel an detay aprezan. Komisyon Eleksyon in prezant bann manm son nouvo sekretarya. Sa in pandan en rankont avek bann reprezantan diferan parti politik, medya, obzervater lokal e osi sosyete sivil. Sa rankont National House ti osi loportinite pour abord bann size an preparasyon pour eleksyon lannen prosenn. Parmi bann manm kle nouvo sekretarya Komisyon Eleksyon, Eileen Bilal, ki nouvo Sef Zofisye Lanrezistreman, Emanuela Amesbury, ki nouvo Sef Zofisye Eleksyon, ki osi premye ki pou dan sa pozisyon lo en baz permanan. Sa i swivan lamannman ki'n annan dan lalwa lannen pase, ki'n separ bann responsabilite kot Komisyon i responsab pour polisi e direksyon legal, e sekretarya li responsab zafer administratif e egzekitif, ki enkli lorganizasyon eleksyon. Annefe, sa sekretarya in konmans travay an preparasyon pour eleksyon lannen prosen. Enn bann travay mazer se pour met rezis voter azour, fer li presi, koriz bann erer konsernan kategorizasyon e tir non bann dimoun ki'n desede ouswa ki pa sipoze lo lalis. Madanm Bilal in dir ki zot pe osi konsantre lo lalis voter pour distrik Perseverance, kot la zot pou fer en legzersis spesyal pour sa distrik. Nou pou etabli stasyon pour dimoun vin verifye zot non. Nou pou donn zot en peryod letan 7 zour pour fer sa. E an menm tan, i pou koensid avek en stratezi, en kanpanny voters education, mon pou apel li. Nou pou appeal to tou bann dimoun ki'n deza reste Perseverance pour zot vin verifye zot non. Akoz tou dimoun ki'n deza reste Perseverance? Akoz i annan dimoun ki'n deza reste Perseverance depi ler sa legzersis in ganny fer, me ki'n since move. E si zot non i feature lo nou lalis, si zot pa vin verifye zot non, zot non pe reste lo sa lalis Perseverance e zot pou ganny transfer Perseverance. Zis parey pour Perseverance, sa sekretarya pou osi annan en kanpanny pli agresif lo ledikasyon voter pour ankouraz plis dimoun pour anrezistre e osi tyek zot non lo lalis voter pour evit okenn konstrent letan in ariv ler pour al vote. I pou pli regilye, i pa pou en one-off, e nou annan lentansyon pour nou met mesaz deor ki enportan ki tou dimoun i vin verifye zot non. Bann ki pa'n deza anrezistre, ki zot vin anrezistre, zot vin devan. Bann ki'n bouz landrwa reste, zot vin fer zot transfer. E pour verifikasyon, i enportan ki nou note, vin verifye ki napa fot dan zot detay. Akoz wi, nou annan en rezis, i annan zot lenformasyon, me zour eleksyon, si i annan fot, i kapab en problenm ki anpes zot vote. Anliny avek ledikasyon voter, reprezantan bann parti politik ki ti la ti fer sorti ki lanrezistreman bann zenn ki pe ganny 18 an i en pwen enportan ki devret ganny met bokou lanfaz lo la. E la zot ti annan serten propozisyon ki Komisyon in dir zot bezwen resansman sorti kot tou parti politik pour kapab anmenn sa lamannman devan biro Attorney Zeneral. Probableman pa i letan pour nou agree ki olye met bann zenn ki pa ankor ganny 18 an lo lalis voter de fason otomatik, me nou met zot zis letan zot in ganny 18 an lo lalis voter de fason otomatik. Son non letan i vin lo rezis voter, li sa zenn li, si i pa anvi, i kapab tire. I kapab al tir son non. Menm parey avek bokou lezot keksoz. E zour vote, i kapab osi tou, i pa vin vote, sa i son drwa. Zot konnen egzakteman konbyen zenn ki pe ganny 18 an ozordi. Mwan, mon krwar ki nou devret fer en lamannman. Sa bann partisipan in osi demann Komisyon pour donn en dat provizyoner pour eleksyon, pour donn tou dimoun sans pour byen prepare. Tyermenn Komisyon, Danny Lucas, in dir ki sa i en keksoz ki zot bezwen reflesir byen lo la, vi ki i kapab vin avek lezot problenm. In dir ki deza annan en peryod dan lalwa ki ant 57 a 59 mwan apre dernyen eleksyon, e sa i tonm ant Septanm a Novanm lannen prosen. Once ki nou met sa time frame, apre si i pa konvenab for whatever reason, kwa i arive apre, i pran en kantite kritik, i annan ki krwar i pou dir, be zot pa konnen ki zot pe fer, zot mete, apre zot tire, zot pe donn nou bat ater, ouswa zot menm riske dir, be ou konnen, akoz en parti politik in koz ek zot, prezan zot pe sanz zot lide. Ou konnen, nou pa le met li sitan boner akoz nou le evit sa bann sitiasyon. Transmisyon bann progranm parti politik lo medya in osi en size ki'n ganny diskit lo la, e la SBC ti lev trwa pwen prensipal. SBC dan son strategic plan in ganny aprouvasyon gouvernman pour dir letan i annan bann aktivite ekstra koumsa, ki organizater sa bann aktivite provide funding pour sa bann additional airtime oubyen broadcast time. Apre ki propoze ki pa prepar PPB li menm, even for payment, i pa prepare akoz then i kapab dir partial. Apre lezot advertorial ki vini, si SBC pa pran. Komisyon i ekspekte zwenn avek reprezantan bann medya pour diskit lo propozisyon ki SBC in fer e lezot fason fer pour vwar si i neseser annan bann lareg pour tou medya konsernan transmisyon bann progranm politik. Sa rankont i ekspekte fer pli tar. Moratwar ki'n fer ki depi tar lannen pase, travayer Bangladeshi ti nepli kapab vin travay isi, in aprezan ganny tire. Sa i apre ki Sesel avek Bangladesh in siny en lakor pour permet sa bann travayer vin travay Sesel dan en fason formel e kot zot drwa ensi ki drwa zot anplwayer i ganny proteze. Minis responsab pour lanplwa, Madanm Myriam Telemaque, e Minis pour Travayer Etranze Bangladesh, Msye Imran Amas, ti siny sa lakor apremidi. Apre plizyer ka, sirtou lannen pase, kot bann travayer etranze ki bokou zot ti sorti Bangladesh, ti pe raport serten alegasyon labi lo move kondisyon travay e kot serten zot ti menm desann kot biro Minister Lanplwa pour plenny zot sor, en moratwar ti ganny entrodwir an Novanm lannen pase. Sa ti pou anpese ki ankor travayer Bangladeshi i vin travay Sesel ziska ki en prosedir formel avek bon swivi i ganny entrodwir pour asir proteksyon drwa imen e drwa travayer sa bann anplwaye Bangladeshi. Apre pros en an depi ki sa moratwar in ganny entrodwir, finalman i annan en lakor ant Minister responsab pour lanplwa isi ek Minister responsab pour travayer etranze Bangladesh ki'n sinyen ozordi. E swivan sa lakor, sa moratwar ki ti anpes fer vini travayer Bangladeshi isi, i nepli valab. I prezan annan en prosedir formel pour fer vini sa bann travayer. Sete Minis responsab pour lanplwa, Myriam Telemaque, ki ti siny sa lakor lo lapar gouvernman Sesel, en lagreman ki valab pour 4 an. The agreement will ensure that employers in the Republic of Seychelles source for Bangladeshi workers only through the two designated authorities for recruitment of Bangladeshi workers. Those are BOESL, Bangladesh Overseas Employment and Services Limited, and BMET, Bureau of Manpower Employment Training. The contact details of the designated authorities for recruitment has been communicated to the employers in Seychelles through written media, and the Ministry of Employment, Immigration and Civil Status will give further assistance to the employers of Seychelles who wish to recruit from Bangladesh. Minis pour Travayer Etranze Bangladesh, Imran Ahmad, ki ti siny sa lagreman lo lapar gouvernman Bangladesh, in dir ki i ekspekte annan bon relasyon travay avek gouvernman Sesel lo size sa lagreman pandan sa prosen 4 an. I'm here to assure you that any issue that may come up where you require our support or our discussion, we will always be there to sort it out. As I said, in not two, three sittings, we can just maybe even do it on the phone. That is how I like to operate. So that makes life easier for everybody. We want to send in skilled workers. You let us know what you require, and we will try to give you the required labour as per your specified requirements. Pour note, ziska ki sa moratwar ti ganny entrodwir an Novanm lannen pase, Minister responsab pour lanplwa in dir ki annan 1620 travayer Bangladeshi Sesel, en sif ki ekspekte ogmante swivan sinyatir sa lakor. PUC in konmans enstal sistenm kot konsomater i kapab pey zot kouran davans. Sa in konmans kot sis lakaz Ile Perseverance ozordi, e sa i bann lakour ki deza pe ganny lasistans sosyal. PUC i dir ki sa bann nouvo konter prepaid i ava permet konsomater kontrol lakantite kouran ki zot servi. PUC pe fer sa proze konzwentman avek Lazans Proteksyon Sosyal, akoz sa lazans i asiste sa bann dimoun avek en serten sonm larzan pour pey zot elektrisite. Sa bann dimoun pou aprezan ganny en koupon ki pou annan en kredi lo la, ki zot pou fer antre dan sa nouvo sistenm, zis parey letan en dimoun i met larzan dan telefonn. Sef Zofisye Komersyal PUC, Wingate Mondon, i dir zot pa zis enstal sa bann nouvo sistenm kot bann dimoun, me zot osi pran letan pour eksplik zot ki mannyer i marse. Ler i ariv kot li, i pran son konbinezon lo son keypad, i fer antre sa konbinezon, e sa konbinezon i dir li pour dir, be ok, la ou annan ekivalan, dizon, 300 inite elektrisite. E i anrezistre lo son meter, aprezan i konmans servi. Mezir ki i konmans servi, i fer countdown, ok, parey en prepaid, so, telefonn osi ki ou annan kantite inite ki ou annan, i fer countdown, e letan i ariv a en moman ki i pe konmans fini, i annan en alert ki blip. Sa konsomater pou bezwen resarz son sistenm avan ki i fini, sankwa kouran pou koupe. E tout fason, i pou bezwen resarze pour li reganny kouran. PUC i dir sa konter prepaid i annan plizyer lavantaz pour li, tel ki i pa pou bezwen esper konsomater vin pey bil, in fini anmas larzan davans pour envestir. I pa pou bezwen anvoy konsomater notis ki zot pa ankor pey zot bil, kot i al dekonekte, apre i bezwen rekonekte. Tousala i annan depans ki ale avek. Konsomater osi i annan son lavantaz. Legzanp, i pa pou bezwen pey en depozit parey lo bann konter ki pe servi konmela. Ler i demann en prepaid meter, a ler aktyel, nou demann, lo sistenm postpaid, nou demann li en depozit. Sa depozit, nou pran li davans ki si i arive demen sa dimoun i default, at least ou annan en pti konponan ki ou'n kapab secure lo sa depozit. Me letan ou al pour prepaid, nou pa pe demann sa dimoun sa depozit. Akoz sa dimoun i pa pe servi kouran pour li vin peye. Sa dimoun deza i pe pran son kouran, i pe aste, ki vedir mon pa bezwen en sekirite an term ou pa pe peye. Donk definitivman nou pa pe demann en dimoun en security deposit ankor pour sa bann lenstans koumsa. Anba sa proze avek Lazans Proteksyon Sosyal, PUC i ekspekte met sa bann konter kot 193 lakour. Apre, si tou i mars byen, i pou ofer sa fasilite avek lezot konsomater ki ti anvi gannyen. Lasosyasyon Cancer Concern in ganny 10,500 roupi avek Lazans Bato Seaworld. Levek Chang Him ti resevwar sa tyek 10,500 roupi avek Direkter Zeneral Seaworld, Msye Selwyn Edmond. Sa larzan ti anmase Dimans pase avek lavant ton, sa pandan manifestasyon manze lokal ki Minister Lapes ek Lagrikiltir ti'n organize kot NSC Hall, Roche Caiman, sa dan kad aktivite pour mark Lazournen Mondyal pour Manze. Chairman Lasosyasyon Cancer Concern, Levek French Chang Him, in dir ki sa larzan i ava ed zot avek konstriksyon zot nouvo sant. Nou'n partisip lo sa donasyon ansanm avek bann partner, konpannyen, owner bann bato purse seiners ki nou reprezante. Zot in partisip avek nou dan sa levennman Dimans pase, kot ti annan sa manifestasyon manze lokal. E sa bann owner purse seiners, ti annan ki ti prezan parmi nou dan sa levennman, zot in pran sa linisyativ pour anmenn sa ki nou apel give back to the society. Sa i enn bann aktivite or legzanp ki zot pe konmans avek. E pour mwan, ton vedir se nou pwason. E i pe fer promosyon osi pour nou manz byen, i pe fer promosyon osi prodwi ki nou, nou prodwi. E sa, la, in tous nou tou ki dan Lasosyasyon Kanser. E osi, i annan sa laspe prevansyon, kot nou travay for lo la, konmsi manz byen, e e osi fer legzersis. E sa donasyon ki nou fek gannyen, i pou al ver nou sant ki finalman pou benefisye dimoun fer tretman e Sesel antye. Alor nou bokou, bokou apresye. E lasosyasyon Cancer Concern pe sa lannen selebre son 20yenm laniverser. Zot ti fer sa avek en sware gala ki ti fer Sanmdi swar kot lotel Savoy Beau Vallon. Bann manm sa lasosyasyon ki enkli pasyan kanser, bann ki'n geri, zot bann siporter, sponsors e osi bann travayer lasante ti asiste sa levennman. Ti osi annan resital poem par de zenn adilt ki zot lavi in ganny afekte par kanser e ti osi annan defile lanmod par bann pasyan e bann manm Cancer Concern. Vice Chairman sa lasosyasyon, Madanm Josie Michaud Payet, i dir zot in organiz sa aktivite pour egey sirtou bann pasyan kanser e osi bann ki zot lavi in ganny touse par sa maladi. Cancer Concern ti ganny kree pour donn sipor bann dimoun ki'n ganny afekte par kanser e ozordi i annan plis ki 500 manm. Prezidan Danny Faure in rankontre Lord Ahmad, ki Minis Deta pour Commonwealth ek Nasyon Ini. Lord Ahmad in felisit Prezidan Faure lo son zefor pour bann aksyon ki konsern konservasyon losean e osi klima, e in eksprim langazman Grann Bretanny pour vwar 30% bann losean proteze par 2030. In osi eksprim lentere Grann Bretanny pour devlop progranm Commonwealth lo kote konservasyon lanvironnman, polisyon plastik e fer map losean. Prezidan Faure in diskit lo diferan domenn ki Sesel i kapab benefisye avek sipor Grann Bretanny e osi Commonwealth. Sa i enkli zestyon lakot, lenerzi renouvlab ek sekirite maritim. Big Up i non ki Liniversite Sesel ti swazir pour legzibisyon ki ti organize semenn pase dan kad bann aktivite pour mark 10yenm laniverser son legzistans. Laniverser Liniversite Sesel li menm i le 17 Oktob, me bann selebrasyon ti'n komanse depi en mwan avan. Portre, lartik, en koleksyon sertifika, lobze e souvenir ki demontre lakonplisman UNISE okour son premye deseni ti a dispozisyon bann viziter kot legzibisyon Big Up. Anplis, bann viziter ti osi kapab swiv diferan laklas ki ti pe deroule e osi enterakte avek bann etidyan e profeser. Aktyelman, UNISE i annan plis ki 400 etidyan e anviron 80 staff. 10 an pase, ti annan selman 18 staff. Big Up i en mo ki i pli relye, i pli annan relasyon avek the younger generation. E apre osi Big Up, i montre ou ki nou'n konmans pti, pe move towards bigger loportinite. Mon war li enteresan, mon ti anvi vin la pour get bann, well, en course ki mon enterese ladan. Mon war li ase ok. Kwa sa course? Environmental Science. Mon ti al etidye al SBSA avan, apre petet vin liniversite apre. E laklas ki'n enteres mwan ler mon'n vin Open 2 ozordi liniversite se laklas franse, akoz mon kontan franse bokou. Well, mon vin la akoz mon war bann course enteresan. Prezan ler mon fini biznes, mon ti a voudre mon ti kapab vin la. Prezan mon ti kapab aprann bann other course franse avek business administration. Nou ti osi rankontre trwa etidyan Fransez ki pe fer zot masters dan zestyon tourizm e soutenabilite. Parmi Manon Fejar, 21 an, sorti Paris, e ki isi depi en mwan. J'ai choisi l'UNICEF parce que la formation qui était proposée était très complète. Elle proposait à la fois de développer le tourisme durable, d'en apprendre plus sur le sujet et, enfin, de découvrir les Seychelles en passant, parce que j'aime beaucoup voyager, je voulais absolument visiter l'océan Indien, et cetera. Donc les Seychelles, c'était une bonne opportunité pour ça. Et votre premier degré, c'était où ? J'étais à l'Institut national des langues et civilisations orientales à Paris. J'ai étudié du japonais et du commerce international, donc rien à voir avec ce que je fais ici. J'ai joint la formation en cours de route, donc ça devrait durer un an et demi seulement, mais la formation complète est sur 2 ans. Certains cours sont également en français, et j'aimerais bien pouvoir apprendre le créole aussi. Vu que je suis ici, ce serait dommage de passer à côté. Dan bann diskour komansman lazournen, nou ti aprann ki premye etidyan etranze i en Alman ki'n konplet son degre dan lasyans lanvironnman e ki'n aprezan retournen pour vin fer son masters. Ler i ti lans sa legzibisyon de zour, Vis Sanselye, Dokter Justin Valentin, ti dir ki Big Up i en lokazyon pour selebre bann lakonplisman, bann moman zwaye e osi bann defi sa liniversite pour son premye deseni e osi pour tras son lavenir. This is the time for people to discover the wealth of UniSey. This university, my dear invitees, aspires to create a new academic landscape in this country. We have helped form over 500 graduates at first degree or master level and a few thousands at certificate or diploma level. We currently have expertise in several key domains such as finance, environment, education, management, social care, blue economy, to name a few. We are proud of what we are doing and what we have done so far. We are so excited to commence the new decade. Viziter ti osi aprann plis lo bann akreditasyon e partenarya ki UniSey i annan avek bann liniversite e lenstitisyon aletranze, osi byen ki bann lakonpannyen e lenstitisyon lokal, tel ki Lotorite Kalifikasyon Sesel, SQA. Dimoun ki'n pas Sanvil sa bann dernyen zour in kapab remarke ki lorloz pa pe marse. Bord Moniman Nasyonal in dir zot pa pe kapab repar li pour lemoman akoz napa sa pyes ki zot bezwen. Zot in kontakte sa lakonpannyen Britanik ki ti fer lorloz pour asiste zot avek son reparasyon. Tou ti parey labitid pour en Lendi bomaten dan sant lavil. Trafik e pyeton ti pe sirkil normal. Me pour bann ki regilye dan lavil, ti annan keksoz diferan. Zegwi lorloz in reste kole lo 6 er mwen 10 e in koumsa pour plis ki en semenn. Ler mon remarke pour dir sa zegwi ki devret lo 10, pa lo 10, mon krwar revey pe montre nou pour dir li pa lo 6 er, olye pa lo 10 er. Me deswit, mon remarke pour dir keksoz pa normal, akoz mwan mon konpran yer, zot ti pe esey repare, bann dimoun PUC, zot ti pe esey repar lorloz, mon krwar fer li sonnen. E ou pa annan problenm avek. Donk, i ti anwiyan, akoz dimoun i fil lo la en kantite. Toultan letan mon la, avan pour mwan al dan lakour, kanmenm lazournen, mon war bann travayer i pase, mon dir, be la keler i ete? Mon tyek en kou, mon tyek en kou. Mon dir, be la i midi, vreman midi, be la zot al dezennen. La mon remarke vre ki pa pe marse, toultan mon ti la, mon ti war pour dir sa ki pour mwan mon ler avek sa ki pour li parey. Se Bord Moniman Nasyonal ki responsab pour gard lorloz an bon eta e asire ki son revey pe mars byen. Chairman sa bord, David Chang Ti Yong, in dir ki i annan en pyes dan lorloz ki regle son ler ki'n kase e zot pa ankor konnen kan zot pou kapab repare. Pa pe marse over the weekend akoz in ariv en fot teknik avek, ki an deor nou kontrol. Parey nou'n fer sere lo medya resaman, se ki akoz i annan en mekanizm ladan ki'n kase e nou pa kapab repar li pour le moman, malerezman, me selman nou pe fer tou kontak avek en lakonpannyen an Lonn ki ti fer sa lorloz e pour regarde si nou kapab ganny sa mekanizm pour nou met li, ranplas li as soon as possible. E nou demann leskiz piblik an zeneral pour lenkonvenyan ki sa i koze. Bon, nou konnen pour dir lorloz i en landmark, en icon dan Victoria, e tou dimoun ki pase i ganny ler lo la. Selebrasyon 250 an letablisman, oubyen depi ki bann premye dimoun ti vin reste Sesel, pou fer lannen prosenn, e Msye Chang Ti Yong i dir ki zot anvizaze fer en renovasyon konplet lo lorloz pandan sa bann mwan ki pe vini pour koensid avek sa levennman. Mon pran sa lokazyon pour mwan lans en lapel avek piblik an zeneral, sirtou bann businessmen dan Sesel, si kapab fer en donasyon towards the major renovation ki nou anvi fer pour sa 250yenm aniverser letablisman ki pour lannen prosenn an Out. Akoz i pour en major renovation, savedir nou pou demont li konpletman, met li ater, fer monte son pedestal, savedir nou pou met lo piling, epi fer met en pedestal byen, met li lo la. Lasanble Nasyonal i repran son travay demen, sa avek en sesyon demann kestyon lo sitiasyon kanser dan pei. Se Minis pour Lasante, Jean-Paul Adam, ki pou reponn kestyon bann manm kot i pou koz lo stratezi ki pe servi pour amelyor prevansyon e tretman kanser. Lo progranm i osi deba lo kat prozedlwa, sa i prozedlwa lo taks marketing pour tourizm, responsabilite sosyal bann landrwa travay anver sosyete, Kod Sivil Sesel e osi prozedlwa lo saler servis piblik. Kat mosyon i osi lo azanda pour travay. Lekol primer Mont Fleuri, Anse Boileau segonder e Lenstiti Nasyonal pour Lasante e Letid Sosyal, NIHSS, i gran ganyan konpetisyon final ladans kanmtole e romans pour bann lekol. Final ti fer yer apremidi kot Sant Konferans Enternasyonal. Dan sa konpetisyon, bann danser ti bezwen montre zot talan dan diferan ladans kanmtole. Vals, kotis doub, kotis an glisan, mazok, polka, pa kat, avan kat, men gos men drwat, i bann ladans tradisyonnel ki bann zenn dan lekol primer, segonder e pos-segonder ti bataye pour montre zot talan dan gran final konpetisyon ladans kanmtole e romans. Se lekol primer Mont Fleuri ki'n sorti konman meyer lekol dan son kategori pour sa konpetisyon. Sa lekol atraver son lekip ki ti konpri Kurt Servina, Zenia Larue, Hakim Alisop e Chelsea Etienne ti ranport premye pri pour vals e kotis. Zot ti tonm trwazyenm pour avan kat. Dan sa menm ladans, se ti lekol prive Anse Etoile ki ti tonm dezyenm e ganyan se ti Anse Boileau. Mon byen danse, ti gou, epi kapab si al dan bann pei, anmenn nou pli lwen. Nou ti annan nou letan ki nou ti practice. Prezan letan ti ariv ler pour nou practice, nou ti practice ek nou ser. Sirtou ler dan ECE. Sirtou dan ECE, dan Magic, Zedi. Mon krwar i annan apepre 5 an depi ler nou pe partisip ladan. Me i fer premye fwa ki nou ariv sa distans. Mon'n pran marmay depi katriyenm ek senkyenm. So, mon annan zot sa lannen, e lannen prosenn mon konnen mon pou annan zot ankor. Savedir toulezan, definitivman en pti pe letan la, toulezan bann la pou war Mont Fleuri en pe tanzantan. Akoz nou pe prepare, e nou konmans prepare depi konmansman Zanvye. Konmansman Zanvye, konman klib ECE in konmanse, nou'n lans nou klib tradisyonnel, kot mon prepar bann marmay pour sa konpetisyon. Me selman i pa mwan tousel, mon ganny led avek enn de bann dimoun. San sa bann led la, mon pa ti pou kapab arive fer li, akoz mon tousel dan tradisyonnel, dan bann keksoz ki mon osi enn ler i bat mwan. So, mon bezwen sa bann dimoun ki pli expert ladan, zot donn mwan sa guidance ek sa sipor. So, ler zot ale, prezan mon kontinyen lo sa ki zot in donn mwan. Se sa ki'n anmenn nou la. Pour kategori lekol segonder, se Anse Boileau ki ti sorti konman gran venker. Sa lekol ti sorti premye pour ladans men gos, men drwat, e dezyenm pour de ladans, kotis an glisan ek mazok. Lo kote kategori lenstiti pos-segonder, se Lenstiti Nasyonal pour Lasante e Letid Sosyal, NIHSS, ki ti ganny pri konman meyer lekol. Sa lekip i konpri Mabel Henriette, Curtis Arissol, Michaela Bianchi e Daniel Maroun. Zot ti sorti premye pour polka, pa kat e konkour romans. NIHSS ti sorti dezyenm dan ladans dozado e se ti SIT ki ti sorti konman venker. Vi ki nou dan pos-segonder ki nou annan bokou lo nou pour nou fer, nou pa'n ganny kantite letan pour nou prepare, me selman avek determinasyon, ozordi nou'n arive fer li. Depi primer mon ti pe danse, apre segonder, apre la pos-segonder, mon'n zwenn bann group marmay. Nou pa'n ganny ase letan pour nou practice, but nou'n vin fer li ozordi, nou'n ganny nou kat lakoup. Parey mwan mon sante. Osi, mon en pe partou, partou pour mon sante, mon sa, se mon ankouraz de trwa dimoun konmsi pour vin dan mon lanmen sante, si mon pa ti pe ekspekte pour ozordi. Mon ankouraz bann zenn pour partisipe, partisip bokou akoz konmela pa tou zenn ki kontan sa, ki tro partisipe dan sa bann aktivite. Konm pri, bann ganyan ti ganny prezante avek meday e osi trofe. Konpetisyon ladans kanmtole e romans i en aktivite anyel ki form par Festival Kreol. Nou pou vwar ankor ladans kot piblik Seselwa in resaman kapab apresye kiltir Lasin atraver en spektak ki ti enkli bann ladans ansyen e osi modern, sa kot Sant Konferans Enternasyonal Mardi swar. Sa group 14 danser ti'n ganny selekte sorti dan diferan latroup ladans Lasin ki form parti en group ki apel Top Dancers Art Group. Laplipar zot in deza ranport enn bann pri ladans prestizye Lasin ki apel Lotus Award. Zot ti isi lo en vizit lesanz kiltirel 3 zour konman parti aktivite pour selebre 70yenm laniverser Repiblik Popiler Lasin. Mon envit ou pour swiv enn de ekstre performans sa group. E sa spektak tre enteresan ti dernyen size dan bilten. Nou ava revwar bann gran tit avan kite. Komisyon Eleksyon i prezant bann nouvo manm son nouvo sekretarya ozordi. Minis responsab pour lanplwa i siny lakor ki tir sa moratwar ki ti pe anpes anplwayer isi fer vini bann travayer Bangladeshi. PUC i konmans enstal sistenm kot konsomater i kapab pey zot kouran davans. E aletranze, Prezidan Larisi, Vladimir Putin, i dir son priyorite polisi etranzer se pour amelyor lyen avek komers ek Lafrik, la ki premye some Larisi-Lafrik pe al ouver Sochi Merkredi. Ebyen vwala, se la osi kot nou bilten nouvel i terminen pour ozordi. Bonswar e mersi pour latansyon.